Kutin suyay. Capitán. Bueno, ñukanchik chayka ñukanchikpa vida. Ñukanpa kashka kan vida porque flauta, sin flauta na kawsanachu kani nishka maymanta. Porque shuk chay tonomanta uyana rantika mejor flauta hapini. Tranquilo, kanchakunaman llushini paywanllata parlay cuenta kan, pusllayariku nisha flauta shina kan. Llaktakunapika ichapanchik mashi Rumi, chaymanta kikin jovenkunata, tukuykunatallata, especialmente kay wamrakutapish agradecini, paypash llaktamanta kan. Y pay kaytapish ashakuta kaski llaktapi llukshita ushan asha llukchina laya rikuriwakun porque kay flautakunatapish maestrota mañashpa shinallata utukushka kan y paypa flautata kunanpish ishkayta apash shamuni alli kan. Shina kaypi kallarinkapak kaypi maestrota charinchik shuk tunukuta wasimanta tantachina tunukuta churapachun ñukanchik katinkapak. Ña compañerokuna kay kallaripashun wasimanta ña wasi wasi purishpa gentekunata tantachina tunukuta chaykuta yapa kay tunukumi yapa uyapan. Pero ñuka nini, yanka, pero apuranichu. Sin caso ñuka pimapish tiyarini, yachachinkapak hasta facilito, hijo. Lo más fácil. Chimbapuraka hasta Payllata igual, igualito tiran, igual pacha, igual, igual pacha. Pero si es que kayman churani, al revés, man. Claro. Shina maña. Shina na valin. Yachakunkapak alli kanka. Tayta, ña wasi patioman chayashpa bailankapak. Eso. Oh, listo. Tuña, anchelo mínimo falta. Shina cuentallata flautapash fallan. Pero na prima pachak, sino que shuk ñawpana katina, sino pay kanaka shuk flauta tiyan yarin ñawpankapa y shuk flauta tiyan yarin katishpa ña llapinkapa. Ari, chay, chayta, chay, ñuka tayta abuelo shina charirkarka. Wakinpika. Kayka katinapa, kayka ñawpankapa nishpa charirkarka, shikan, shikan. Wakinpika, wakinpika ñukanchikpa pukuypash ashakuta, nachu wakinkuna nin yapata hansa pukun nin, na, na, na chaychu yani ñuka. Na, na, na chay, o sea, que otro, igual pacha kan. Sino ñukanchik nachu, ña, ñukanchik mari maskana kani hasta rakuyachina. Ñukanchik Sikun samayo. tunuta kunakurma. Medio machalla ashtawan con ánimo fukun. Ahorita mi Shinaqa nana rinchik parqueman chayar rinchikramari. Ya. Chayqa almorzama almorzar riyama chay. Es para hoy. No comí.